Samo nekaj let je še ostalo in greh se bo zaprl. Z njim ostal bo spomenik na trgu in ob njem zarustan hund. Do Frca ne bo vozila kolma na štacion, ampak bo utrujena krasila nov Azen pol. Rodom grizel to zemljo, 200 let je rodom preklinjal pod zemljo. Pesem krampov bo zamrla in kamerati se bojo rešli. Nekam kot muzej se bo zadigal v štil popljuvan herz. Doclej bo štrajke delal in do Fordinske klev. Doclej bo fano nosil, ko KKR bo umrl. 200 let je rodila